Cả vì món trong hộp hạt trái ấy ta được xa tên trái vô mặt vơ cân bọc trăm khuôn ấy nhận man hạt trái hậu bằng bầu nó dù nè ta là ọt và bạn đợi món này cái miếng sạch trái ở dương sạch sạch vô mốc khoan ta lấy krương đặc chiến hơi hay là dương mặt thơ trộn môn tù bằng bầu miếng ta sắc miếng nơi là hông miếng cà rốt miếng tâm son chém miếng mặt tê cả hông mình tật mày bằng bầu time score bờ bị chê những khuôn anh tiết đó ná bé đẹp là hông sạp hái bằng bầu chụp bạch bờ bị vô tật cho là hông thế sẵn ăn về áp sao rồi thông khăn cho là hông hayยังhỗ trợ chụp bò tiệt về thôi hay nhầm áp tục một số tu ban ăn trong tu bằng ôn hay chỗ chuyện căn là chi ngành hay làยังmà mơ kêuผัดไตร ยัง bánh คือ miền กล้วย cây miền สะกรูด miền ละเมียด ចាដាក់ เชียง តិច បាន ដែរ បងប្អូន ការ រសជាតិ ហើយ ខ្ញុំ ដាំ ខ្ទឹម បងប្អូន ដោយ សារ តែ ម៉ាស៊ីន ក្លុក ខ្ញុំ តូច គឺ អត់ ងាយ ម៉ត់ ទេ អញ្ចឹង ម៉ាស៊ីន ខ្ញុំ ដាំ ទៅ ឆាប់ ម៉ត់ ចា ហើយ ដាក់ ចូល ម៉ាស៊ីន ក្លុក បងប្អូន ថែម ទឹក បន្តិច ទឹក ត្រី បន្តិច បាន ដើម្បី ឲ្យ វា មាន ជាតិ ទឹក ទៅ ឆាប់ ម៉ត់ អញ្ចឹង ណា វា កាន់ ទៅ វា ងាយ ខូច ម៉ាស៊ីន យើង ហើយ យក មក ចាក់ ចូល ក្នុង ផាត់ ត្រី យើង ក្នុង ត្បាល់ មក យើង បុក វា លាយ ឲ្យ សព្វ សាច់ ទៅ ដាក់ ថែម ស្ករ អំបិល ឬ ចេង ណា បងប្អូន ហើយ បុក វា ឲ្យ យូរ ដើម្បី ឲ្យ សាច់ ត្រី យើង ស្វិត តែ ទាញ មក បើក នឹង មក ឲ្យ ស្វិត បងប្អូន ចើត តាម រ៉េ អញ្ចឹង ណា ហើយ យក មក ចំបាច់ ក្បាច់ ចេះ មក ដាក់ ចៀន ទៅ ហើយ បងប្អូន រសជាតិ ឆ្ងាញ់ ហ្មង ធានា ជូន អាច ធ្វើ ហូប បាន